Билэҕин батта, дьон тоҕо эйигин сэниирин, улахаҥҥа уурбатын. Тоҕо диэтэр кинилэр эйигиттэн куттамматтар. Эйигин кыра чалаах, кыайан харды биэрбэт диэн баҕарбыттарынан сэнииллэр, кирдээх тылларынан саҥараллар, атахтарын баттаххара оттоллор. Онтон ол эйиэхэ үчүгэй дуо? Биллэн туран бу куһаҕан. Хайдах гынан маны тохтотоҕунуй эн? Бастатан туран, бэйэҕин ытыктыыр буол. Бэйэҕин билин, бэйэҕин таптаа, бэйэҕин таба өйдөө. Оннук дьон тута харахха быраҕыллар буолар. Истибиккит буолуо, маннык күнүүлээн дьон саҥарар тылын. Бу киһи бэйэтигэр билиммит диэн. Ити, ити саамай сөп. Ол аата бу киһи олохтон тугу баҕарарын билбит, бэйэтин сайыннарарыгар улахан үлэни ыыппыт диэн буолар. Төттөрүтэ бу үчүгэй дьиҥэ. Онон бэйэҕин бил, бэйэҕин билин, дьон куттанар, дьон ытыктыыр киһитэ буоларга дьулус. Куттаҕас бэйэҕин кытары күн ахсын охсус.